Untuk rekan-rekan sehobi, di sini saya akan membagikan tips untuk mengatasi ayam ngorok atau mata berlendir. Di sini untuk bahan-bahannya sendiri, kita gunakan bahan-bahan dapur ya guys, seperti kunyit, bawang putih, sama jahe guys. Berhubung ini jahenya tidak ada, hanya aku gunakan 2 bahan itu saja guys. Untuk pengolahan bahannya seperti ini ya guys. Ini tadi kunyitnya sama bawang putihnya udah aku tumbuk lalu aku rebus. Tinggal ini nanti dimasukkan ke air mendidih aja guys. Karena di musim pasokan atau kemarau ini banyak ayam yang pasti yang sakit ya guys, krok kayak gitu. Usahakan air minumnya jangan sampai keras guys. Contohnya ini guys, ini matanya berlendir guys, kayak memar gitu kepalanya. Dan ini yang betina ini guys, ini juga matanya kemarin memar guys, sampai-sampai gak bisa melek ini guys. Dan ini yang jantan duanya aku kurang guys, karena kemarin sempat berantem sama yang betina, karena aku pisah itu kemarin. Parah